Yan na, naglaro. Naglalaro yung pusa. Kukuting-kuting. Kukuting-kuting. Sisaming, sisaming. Yung isa nandoon, nagmumukmuk. Yung isa ito, nandyan. Habang yung isa, ayan, nagkukukulit. Ala, sige, kalmot. Ala, sige. Kalmutin mo pa. Kalmot. Hala. Hala, sige. Si Saming. Hala. Yan, yan. Pag may-ari nila to, buong bahay. No, Saming. Pag may-ari nyo ang buong bahay, ala, si Saming. Yan yung isa, nakabantay. Wala, sige, Muchi. Bantayin mo ang kapatid mo, harutin mo. Harutin mo pa. Hala, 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 hala. Diyos ko, la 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 la. Hala, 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 hala. Hala, hala, ha. Tereren teren teren ten teren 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 ten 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 tenen tenenenenenene ang mga pusa pupusa-pusa. Ha! Yeah! Cute nila, no?